Malawi Today. Atsogo sindiyeneka kuti ndinene kuti mukumvazi nzaboza kapena zoona chifukwa ine ndikamalowa chipani amene amandilandira ine si secretary general wa chipani, si NEC member wa chipani. Amene amandilandira ine ku chipani ndi president wa chipani, amene pa nthawiyo amakhala president wa dziko. Sine malandidwa ndi anthu wamba ine ayi, mundichite follow mupange Google. UDF anandilandira ndi His Excellency Dr. Bakili Muluzi. Tinachokera limodzi ku UDF kukayambisa DPP ndi Malemu Bingu, mzimu wake uzusa mtendere. Ndi manena mobwereza anthu ena amanena motumbwa ngati kuti chipani cha DPP imene chimayambidwa iwa kuti aliko kulibe. Ma first pioneers kuti chipani cha DPP chiyambe underground anthu asakuziwa kuti kubwera chipani DPP ine nalipo kuzomba State House. Ndi manena maomini mobwereza Malawi muno mumapanga distort history, mumalemekeza anthu amene sanachitepo kanthu komwe pa history yambiri ya muno Malawi. Mumasiya ma historians, people who have shaken this country in all spheres of life, spiritual, political, entrepreneurship. Alipo anthu amene mumatama amalawi ndi anthu kuti sanachitepo kali konse Malawi munomo. Mumaiwala mumasiya dala the real heroes. Choti Malawi muno, this is a country that is so tribalistic and nepotistic. Mumamuyang'ana munthu kuti amene akuchokera kuti Nsonda kwawo nkuti anabadwa ku Zingwangwa koma kumuzi kwawo nkuti Rumpi East kumpoto. Mukangomva kuti mpoto basi madana naye kayankhuliza nzeru simuzagwizana naye. Zoti Nsonda wakwatira ku Lomwe sizimakukhuzani. Zoti Nsonda anabadwa ku Zingwangwa pano ali mu Lilongwe sizimakukhuzani. Zoti Nsonda mkazi wake ndi Mlomwe koma anabadwa ku Salima sizimakukhuzani. Inu mmangugwira tribe Nsonda intumbuka abasi. Ndechicho Nsonda anga yankhule kacha nzeru simachisatira koma mtundu wanu akayankhula lozombwambwana olozopanda nzeru akangoyankhula ndi maona ndi ndana amene awa mtundu wathu basi kunsapota olozoyankhula zausiru, zoyankhula zopanda nzeru, zochitazo zogunata mumamusatira. Ndevuto la Malawi nkona munomu sitingatukuke. Nkona Malemu SKC mzimu wake usemutendere amalimbikira mindset change. And in fact chinthu chokuti mawu kuti mindset change anayamba ndilationa bo Atupele Muluzi. Mindset change inayamba ndi Atupele Muluzi. Chifukwa naona Abakili kuti Malawi munomu tikapanda kusintha maganizo kaganiziridwe dziko lisitukuka. Nde ineyo Atsogo chiyambire ni ndale frontline active politics 1997 pamene Abakili Muluzi anandipempha kuti ndiyimire ku Blantyre Akabula. John Sonke MP wa kumeneko atawukira Amuluzi on third term. Kuyambira pamenepo kuzafika lero palibe wandale amene amachita feature pa nkhani za ndale ngati ineyo. Muchite Google palibe. Palipose mukati muone za ndale ndi Ken Nsonda. Mukati mulowe ma social media Ken Nsonda. Atsogo ine tunachuka kuposa Kazibek, nachuka kuposa Soa Pieces, nachuka ineyo kuposa Sugar, nachuka pandale kuposa Orange Squash wasobo. Ine Atsogo pandale ndinochuka kwambiri ndipo anthu sagonana tulo. Chilowereni Congress is now about 1 year and 8 months. Even from day one, many officially in our Congress, atakandilandira His Excellency Dr. Lazarus Makatha Chakwera Kumzuzu Lodge. Kani every week Nsonda. Campaign you say
nkhani yali nsonda kampeni yatha nkhani ndi nsonda kumala Congress Party aneki tilipo anthu oposa 80 tilipo 90 NEC members MCP tilipo 90 ndemene muja munali ena anali zinduna ena mene muja anali ma member of parliament ena abwereranso mene muja ena anali makansala ena abwereranso koma daily dzina limatchuka ndi nsonda sinakhalepo minister sinakhalepo MP sinakhalepo kansala koma daily nsonda moti nkhani za ndale muno malayi kupanda kutchula zina nsonda ndikuti simunayambe ndale sono iza kunenawa yaya nanga inetu paja ndimakonda kunena kuti sagenda mu mtengo mopanda zipaso ndini miyambi ambiri koma umone ndimakonda kuyankhula ndokuti sagenda mu mtengo mopanda zipaso dzina la nsonda luchita ficha kwambiri panopo moti ndikumalandira tu mafoni tu akuluakulu a DPP zaloweni malo ano alipo mpando tikupuputa ndi ndikuyankha kuti ya ine sinimapupuluma ine kumwamba kumayankhula kaye ine sinimachoka chipani chifukwa chachoka mboma sinimamsiya president chifukwa choti waluza zisankho chakwerayi ndi naye amene mpaka na azachiteka kundilandula kuti nsonda iyayi masukani koma ine sinimachoka chipani chifukwa chachoka mboma ayi nali mu DPP itachoka mboma 2020 ndakhala naye APM nankakamira anthu ena atachoka kuchisiya chipani ine nali konkuja analichosa kumapeto mchipani muja 2023 kumapeto andipene ananichosera nchoti nakapanga atendi nsonkhano oyitanisa secretary general pa nthawiyo Jeffrey ndechimana nanichosera otherwise anapanda kuchosa bwezi pandiri ku DPP komweko bwezi ndi DPM komweko chifendekalo wa chipani royalty yanga imakhala kwa the party president osati kuchipani hayi kuchipani kuja anthu amandiopa ambiri kuchipani zipani zonse zimene ndawo wamwenda UDF DPP ya Bingu PP ya Mai Joyce Banda DPP ya APM even Malawi Congress Party kuchipani kwa anthu amandiopa chifukwa magazo ndifuna mipando ine sindifuna mpando hayi royalty yanga imakhala kwa president chifukwa maitanidwe anga kundale ngati a born again Christian, an evangelist and a worshipper. Calling yanga is to save my country. Ndilo yanga makhala kwa president wa Japan, president wa dziko osati ku Japan. Ku Japan amandoba tsogolo kwambiri chifukwa maganiza kuti ndofuna mipando. Ku DF amandoba. DPP ya Malemu Bingu amandoba. PP ya Malemu Joyce Banda amandoba. DPP ya IPM amandoba. Ku Congress ku amandoba mpaka na lero. Chifukwa amaganiza ndofuna mipando. Sono izi zokuti ansonda akuti asanzika akubwera atsogonza kuti mpaka na inu mundifuse ndi kuti simundiziwa atu inu mpaka na tsogolo kuti tumizira chithunzi kundifunsa ndi kuti simandiziwa atu ya ine tibakha breaking news onsa BBC, Al Jazeera, CNN and all reputable media houses mai muno amachita cover chifene chipani sinimalo wa Sandra Ndila secretary general chipani achepa kwambiri Sandra Ndila ine NEC member wa chipani achepa kwambiri all vice president wa chipani Samandla Ndeni wachepa kwambiri ina Amandla Ndila ndi president wa chipani ndepano ndafika apa atsogo paja chilungamo chene chimamveka ngati mwandu ndikuuze ndi mauze swena kumene matenga post mtumizeso ine maudindo osakula akulu mchipani ninamaliza fa palibe udindo kufunikira kwambiri mchipani than being closer to the head of state, closer to the party president. If the party president can call you and say, man of God, Ken, how are you? How are things? Can you come to Kumani? That's the greatest honor pandari. Ndoti we wafika hapo. First citizen Nkuma kuzusa, man of God, how are you today? How is the family? Zuyenda. Are you in problems? Do you need anything financially? Can you come to Onani? Atsogo, that is the greatest honor pandale. Ena jamsama one kandi ma MP, kandi nduna, kandi makansa. Saya mkulandi president, ena jampaka na 5 term ima teramo president yasa na moni. Asa na yankule nae. Asa na imbire phone. Come and have that opportunity. I can stay face to face with the head of state.
face to face ndi president wa Japan and exchange notes zili bwanji pa dziko pano anthu akuti chani zaine tipange chani. That's me. Nde pano atsoko kundikuzeni zoona ngati Chipani chingandifune ndikuti chindipase president wa Chipani chifukwa ndikufuna president kose kunanga sinda khalako pano ine ndikufuna ndi president kwathu ku MCP ndi president pano His Excellency Dr. Lazarus Makathi Chakwera, who is our president mpaka 2030. In case of any eventuality kuti abwana atanena kuti ndifuna ndikapume and God forbid ndisapanga nawo contest ineyo pa mpando wa president kuti Chipani chindichitenge ndipamene ndafika ina sogoto so nina zita akupita ku PP akupita ku DBP akupita ku UTM akupita ku UDF ngara kundifuna andipase ku president wa Chipani ndendipita chifukwa ndifuna pano ndo president wa Chipani. Atsoko zili ngati munthu unali inspector general wa police wamaliza maranki kosa polisi nde wina zikulemba ntchito lukhali station officer wa ku Chirumba kapena ku Chiveta uyo ndikulola ndi munthu wako ukoka you have risen my height onse am police nkuzafika pa inspector general of police nde boma la sitha boma likupange ofa utinyo mukhala station officer kumuloza uyo ndikulola ndi munthu wako libwe ndio you something is wrong upita kuzomba mental hospital akakuone chifukwa maranki osa police unamalisa kumene ungapite mwina ndi ku embassy kuduzika jama retirement yako not kuti azikuzati inyo takufunani mugwire nafe ntchito mboma laso panoli koma mukakhala station officer kuntaja atsoko ine ndafika pa tsoko ndamaliza mastepe wonse andale ndifuna pano ndo president wa Chipani ndengere na kundifuna andipase president ndibwera chifukwa ndikufuna pano ndo president wa Chipani ziko matsoko msamandi tokose dala ino kampeni yatha munthu ndipumeko pirizi ndipume ziko